Lavor, ki pozision? Ça va très bien, merci Gino. Mersi. Mersi ton invitman isi e mersi a tou bann oditer ki pe swiv nou. Wi. Mersi to'nn aksepte, mo kone to'nn enn azanda tre, tre, tre bulky, hein. To isi, to gos, drwat, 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 gos, e to'nn aksepte trouv enn ti moman pou nou. E sa fer mwa imanseman plezir ki to la zordi. Mersi Gino, e ankor enn fwa, kouma mo dir, bann inisiativ koumsa, se bann inisiativ ki bizin ankouraze, ki fer, parski zordi dan Moris, nou bizin ena diferan media. E nou ena YouTube, nou ena diferan rezo sosio ki nou kapav servi pou sa. E mwa, mo ankouraz bann inisiativ koumsa, fode fer li. Fode ena bann platform dopinion ki exprim zot pli ouvertman. Mersi boukou. Nou esey fer le maximum ki nou kapav pou donn enn sertenn vizibilite a tou bann antreprener e tou bann dimoun ki anvi share zot lexperyans, zot journey, across the board, kouma sa deroule. Larezon pou lakel to la zordi. Wi. E ki landrwa to sorti la, Lavor, to'nn vinn isi? La, mo sorti Port-Louis. Wi. Ti ena enn negosiasion avan. Wi. Comme d'habitude. Dieu merci, it was a successful negotiation. Donk, mo vinn la de bonne humeur. De bonne humeur, wi. Mo vinn la bien kontan, nou gagn enn negosiasion ki'nn bien pase. E bon, be, normalman, mo lor Port-Louis mem laplipar ditan, mwa. Wi. Mo biro lor Port-Louis, wi, mo viv lor Port-Louis. E mo deplasman boukou osi, parski, be, ena biro travay dan tou le kwin de lil. Donk, wi, mwa, dan tou bann biro travay, mo akonpagn bann dimoun. Ok. Mo deplasman pa mal. Bon, to'nn deplase, to'nn vinn inpe dan ler dezene osi. Larezon pou lakel to trouv enn latab pa mal garni. Mo trouv sa la. Wi, mo trouve to pe fin. Wi, me mo pou invit twa a degiste sa, to dir mwa ki to panse lor sa snacks la. Ah, right? Avek gran plezir, avek gran plezir. Donk, li paret, kouma dir, enn brinzel. Voilà. Encore une fois, mesdames et messieurs, c'est Ishlomo qui sponsor la table d'aujourd'hui. E ki to pe dir? Très, très bon. Très, très bon. Très, très bon. E to pe kone ki ete sa? Wi, se enn gato brinzel. Wi. Me mo kapav dir zot, bann kamarad ki pe get mwa, dan so lapat, zot adopte inpe stil zapone. Zot fer enn mari zoli crispy lor la, li mari bon, vreman. Exactement, se aubergine crispy. Bon, gato brinzel, kouma Lavor pe dir zot, selman li crispy avek enn lasos ki akonpagne. E osi, nou ena bann cookies, bann muffin ki la. Ishlomo Restaurant, se enn restoran pure vegan ki trouv lor Grand Baie. Wi, to gagn lokazion, to pas par laba, li fasil pou to zwenn avek li. Li Pharmacie Ducasse, zis akote. E enn mari ti kadiak, hein, mo kapav dir zot, hein. Wi. Li bien, bien bon, hein. Bon, nou pou les li an plas sa. Feel free to, wi, avek plezir, pik-pike, bwar to kafe. Bien, bien bon. E toutswit, nou koumans linterview avek Mister Ivor Tandian. Mister Ivor, mo'nn fer enn ti resers, kouma dabitid, avan to'nn vinn la, mo'nn prepar enn ti kestionner. Ah la la. Nou fer inpe Misie Jean-Louis lor internet, nou fouy enn tipe. E nou kone ki Ivor, li legal advisor, li manb de Linion Pep Morisien, politisien, negosiater pou lezanplwaye. To fer kareman enn evantay de soz. Eski nou kapav kont li dan le sosial, sa? Dan ki kategori li tonbe, sa? Bon, mwa, de formasion, mwa enn ziris. Mwa enn metriz an drwa. Mwa fer mo letid an Frans e an Angleter. Donk, mwa, de le depar, kan mo terminn mo letid an 2005, pou mwa, li ti kler ki dan Moris, nou ena bann bezwin. Nou ena bann bezwin inportan an term de drwa, de konesans di drwa, awareness apropo nou bann drwa. Ok? Donk, finalman, kan mo retourn Moris an 2013, mwa, mo sey gete ki bann dimoun ki pe bizin sa bann konesans an drwa la e ki pa pe gagn li. Mo trouve ki se bann travayer. Mo trouve ki se bann travayer ki ena bann drwa ki existe pou zot, me zot pa kone. Se koumsa ki mo met mwa o servis d'enn federasion, donk, de travayer, inisialman, ki mo gagn bon formasion laba, mo bizin dir, mo expoze a boukou de ka, mo expoze a boukou de sitiasion kot bann sindika pe bizin fight pou zot drwa. E se koumsa ki mo realize ki efektivman, se enn domenn dan Moris kot dimoun pe bizin gagn akse a zot drwa, hein. Donk, efektivman, mo retrouv mwa dan boukou daktivite parski malerezman, zordi, be, tou sa bann segman ki nou pe koze la, kan nou koz le sosial, kan nou koz lapolitik, kan nou koz le sindikalism, tou sa bann sekter la, se inpe lezanfan pov de la Repiblik. Donk, mo swazir efektivman pou met mwa a dispozision de sa bann diver sekter la, kot pe bizin mwa, mo ale, mo ede, biensir. Ki landrwa ou ne, Ivor? Mwa, mo ne a Rose-Hill. Mo ne, bizin dir, lor lari Van der Mesch, anfas Queen Elizabeth. Ah ouais. Mo ne dan lakaz mem, mwa. Ouais. Mo enn zanfan ne dan lakaz, mwa. Ouais. Pa pas par lopital. Non, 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 pa gagn letan. Hein. Pa gagn letan. Kouma dir, kouma sa dir, anba linto laport. Ay la. Deliver la. Plin. Pa gagn letan sort lakaz, mo ne laba mem an 1980. Ouais. Mo grandi, bizin dir, dan Rose-Hill mem, mo fer mo letid ziska mo terminn mo letid o St Mary's, segonder. Ouais. Mo fer mo letid primer Notre-Dame de Lourdes. Ouais. E dayer, mo salie mo bann kamarad Notre-Dame de Lourdes, ki ankor, gras a bann rezo sosio, nou ankor gagn inpe kontak. Ouais. E donk, answit, ver laz de 15, 16 an par la, la, mo demenaze, mo al res Stanley Plaisance pandan apepre 1 an. Apre, mo al res Tamarin pandan apepre 2 an. Gro sanzman, sa, hein? Gro sanzman, terib, gro sanzman. E ti mari serye, vreman enn lavi apar. Mo ti res dan NHDC Tamarin. Ah, ok. Bann la ti fek mont NHDC laba. E nou ti gagn lakaz laba avek mo mama e mo ser. Donk, mo perdi mo papa a laz de 11 an. Donk, mo mama vev, ti gagn lakaz laba an 97, mo panse, enn zafer koumsa. La, mo res laba 2 an. Apre, mo retourn res Roche Brune, parski efektivman, traze la ti vreman inpe difisil. Pa evidan. Traze la ti vreman inpe difisil. La, nou retourn res Roche Brune. E vwala, mo terminn mo letid o St Mary's an lan 2000. An lan 2000, ok. Ouais. E to ti ena enn meyer kamarad, mo sipoze, dan lekol primer? Touzour, mo kamarad lekol primer. Non, nou ena best friend, se mwa. Wi, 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 touzour mo kamarad lekol primer, touzour kamarad, touzour nou zwenn mwins, hein, parski li, linn marye, li gagn trwa zanfan. Lamitie res parey, Ivor, apre sa ki to ete, zordi, to enn dimoun, to, kouma mo pe dir o debi de lemision, to sou lefe de prozekter. Nou trouv twa dan boukou konba, to lor koltar, to enn dimoun ki sarye par avion, to enn dimoun to la, twa. Eski sa li afekte lamitie kelkepar? Ayo, mo pa tro anvi afis mwa avek Ivor. Alor, wi, ena de sa. Ouais. Ena de sa, mo ena bann partener dafer avek ki mo travay, ki resaman inn insiste pou mo koup bien tou le lien avek zot. Ah ouais? Ok. E dayer, mo ankor lor sa demars la, parski li pa evidan. Ena bann kamarad osi, efektivman, ki pou, si zot kapav gagn benefis avek twa, zot pou la, e si zot pa kapav gagn benefis la, zot pou al rod kot sa zot pou gagne. Me pou mwa, se pa sa ki inportan dan lavi. Lavi est constituée de ça. De gens ki, pou zot, zot lintere pli inportan ki tou. Aster la, tou dimoun, zot rapor par rapor a, nou pou dir, zot egosantrism, li pa parey. Me nou bizin aksepte li, sa. Ouais. Ok? Aster la, mwa, zordi, mo pena boukou kamarad otour de mwa, me bann kamarad ki mo ena, mo ena li depi 20, 30 an, nou kamarad depi 20, 30 an, nou touzour tre bonn relasion. Mo ena bann kamarad ki aletranze, kan zot vini, mem si sa fe dezane ki nou napli ena lavi ki nou ti ena kan nou ti adolesan, nou ankor zwenn, nou ankor fer enn ti dine ansam kan zot Moris, nou ankor soz. C'est un peu le drame de la société mauricienne, hein, parski nou inpe, nou tou spread around the world, hein, nou tou, hein, mo pas pa kone komie letan deor. Me se la ki nou realiz la valeur de l'amitié, en fait, réellement. E wi, e donk, ena bann dimoun ki otour de mwa depi dezane, dezane, e se zot mo bann meyer kamarad zordi. Bon, boukou dimoun ki pe get sa lemision la, aster la, zot konn Ivor sindikalis, hein, Ivor politisien, tousala. Ivor dan so lanfans, Ivor ti ena enn pastan, to ti kontan fer bann, ki bann zwe to ti kontan fer, Ivor? Alor, mwa, premie zwe, to ti enn dimoun zwe kouk mwaye, zwe larou, zwe, mwa, zwe ki mo ti pli kontan, kan mo ti zanfan, sete definitivman mont lor tou pie ki ena, kas tou fri ki ena. Karanbol, sipa mang, sipa letchi. Alor, nou ti ena enn ti lekip, mo ti ena bann kamarad ki partaz sa bann moman la dan mo lanfans avek mwa. E nou, nou ti al lor tou pie dan nou kartie. Bizin dir, aster ena preskripsion, avek ou san permision, kan nou trouv fri, nou pou al kase, nou pou al mont lor pie. Sa, se vremem, mo anvi dir, avan le 10 an, sa, hein. Avan mo gagn 10 an, sa, sete mo lanfans, dan Rose Hill, dan kartie kot mo ti ete la. Sete lasas o frwi, kouma dir, nou anvi dir, papay, mang, whatever, hein. Nou pou trouv bann frwi la, nou pou reper li. Parfwa, de, trwa zour avan tou, nou fini kone. Enn plan daksion ki monte. Wi. La, nou pou al rod frwi la. Wi, wi. E donk, sa, sete avan le 10 an. Apre le 10 an, mo'nn dekouver le basket. Wi. E la, mo'nn vinn enn fou di basket. Ok. Tou bann ki konn mwa sa peryod la, zot kone ki plas ki ti kapav gagn mwa, se lor enn terin basket. Swa St Mary's mem so terin basket, swa De Rosnay, swa Marie Justin, ki trouv dan Stanley, akote di Corum, swa le Corum limem, swa Complexe Rose-Hill. Sa, se tou bann terin kot, kouma dir, mo'nn zwe. Donk, to ti enn sportif, on va dir. Wi, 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 mo'nn fer boukou spor. Mo'nn fer spor pou mo kolez, mo'nn fer cross country, prinsipalman. Mo ti dan lekip de cross. Mo ti fer so a lapers osi. Mo'nn fer boukou spor. Kan mo ti zenn, sete enn pastan ki zordi, mo krwar, zordi, li touzour parey, hein. Bann zenn, touzour, kan zot anvi depans zot, kan zot anvi fer kiksoz de pozitif, zot diriz zot ver le spor, hein. Donk, se seki mo ti fer. To panse, valer di zour, kouma nou ete an 2023, li ankor de tandans sa ki enn zenes li fer sa, ouswa? Be, ena mwins fasilite. Ena mwins fasilite. Kan mo get zordi, bann fasilite ki nou ti ena, nou, alepok, hein. Mem si nou pou gagn zoure gardien konplex. Nou pou ale kanmem. Nou pou ale, li pou zour nou, nou dir li, "Silvouple, les nou zwe enn tigit." Me azordi, gardien, napli ena, ena enn laport ferme. Enn gate avek enn lasenn. Enn gate ek enn lasenn lor la, ok? Lakse, asterla, se pa le tou met enn terin basket. Mo trouv Muga, bann la inn met terin partou. Me bizin ena boul. Ke se swa foutbol, ke se swa basket, swa volebol, bizin ena boul. Enn boul basket, hein, pou linformasion, pli ti boul, pli fay boul, si ou pena 500 roupi, ou pena. Ou pa aste. Ou pa gagne. Donk, le zenn azordi, se bizin dir tris ki zot ena mwins akse a bann fasilite sportif gratwit. Ok? Si ou al, mwa, mo kapav amenn zot, hein, mo amenn zot dan terin foutbol Camp le Vieux, zis deryer sitern HDC, be lerb inn vinn pli gran ki dimoun lor terin la. Se kiksoz ki, anfin, kouma ou le zenes la al fer spor dan sa bann kondision la? Se enn neglizans, non? Wi, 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 pou mwa. Dan nou lepok, nou bizin dir, li pa ti koumsa kanmem. Terin De Rosnay, par exanp, si zame sa ring la kase, be, alariger, noumem nou pou al repar li, si bann la pe fer ler pou repar li, nou pou repar li. Me selman mo kone ki a mo lepok, kanmem, ti ena akse inpe pli fasilman a bann fasilite sportif non peyant, hein. Parski zordi, ena boukou sal de gym peyant. Ena boukou Foot Five peyan. Fode ou ena kas pou kapav akse zafer la, bien sir. E an parlan letid, to dir to fer Saint Mary's e to study abroad apre. Wi. Ki to fer a lexterier? Alor, mwa, mo fer, donk, mo ti fer mo kirsis kote siantifik o Saint Mary's. E chimi, bio, informatik, sete mo bann size ki mo ti pran prinsipal. Me kan mo termine, mo pa ti anvi res dan lafilier siantifik. Mo anvi al dan le sians imenn. Lerla mo al a l'Université de Lyon, an Frans, kot l'Université Lumière à Lyon, kot mo etidie le drwa. E donk, mo fer enn kirsis de 2 an an Frans, 1 an an Angleter pou mo gagn mo lisans. E apre, mo fer mo metriz an Frans mem. Mo metriz, mo fer li an Frans, me mo size de memwar, ki to fer kan to fer to metriz, mo fer li a Moris, par kont. Mo fer li sur le droit des sûretés, setadir gaz, ipotek, nantisman, tou seki konsern bann sekirite banker. Mo travay li, donk, isi, mo ti kot Reza Uteem, hein. Tou dimoun konn Reza Uteem, mo krwar, sete so kabine davoka, kot mo fer mo staz. E donk, mo fer mo letid dan le drwa, me touzour avek lintansion de revenir a Moris, parski pou mwa, e sirtou seki mo dekouver kan mo fer mo letid, nou ena enn sistem legal ibrid e inik a Moris. E to bann metie ki to'nn fer avan ki to'nn lans twa dan sa ki to pe fer aktiel. To'nn fer de trwa metie, mo sipoze. To pa'nn fini to letid, to'nn vinn politisien. Alor, avan nou koz metie, mo anvi dir, permet mwa amenn enn distinksion. Enn metie, se kiksoz ki nou gagne avek lexperyans, laformasion e letan. Ok? Me mwa, mo kapav dir zot, mo ti fini koumans travay laz 12 an. Ok. Mo premie travay, sete lafwar o kado, a Curepipe. Ok. Mo ti netway latab laba, kot ti ena snack, kot zot ti pe vann manze. Sete mo premie travay, sa. Mo ti ena 12 an, mo'nn travay, mo'nn aste enn video game apre. Mo premie vakans. Mo premie travay, kouma dir, mo travay. Micro Genius? Non, mo'nn aste enn family game Nintendo, sa lepok la, sete tre an vog. Donk, sa, sete mo premie travay reminere. Answit, lot travay ki mo'nn fer, ki ti, mwa, mo'nn kontan travay la, hein, se pou sa mo koz sa bann travay la. Mo'nn distribie trak. A sa lepok la, Spar ti ouver dan Quatre Bornes, e zot ti pe distribie trak dan tou bann kartie avek bann pri, et cetera. Pa ti ankor vinn an vog kouma aster, zournal mem pe distribie pri partou, hein. Donk sa, se lot travay ki mo'nn fer. E kifer mo rakont sa, parski li tre inportan konpran ki defann ou drwa, respekte oumem, se kiksoz ki li bizin forze an oumem. Mo ti al travay, donk, pou distribie trak. Premie lane mo travay pou distribie trak, enn zourne travay, 500 roupi. Nou pe koz an 2013, 2014, 93, 94. Pa mal kanmem, non? 93, 94, enn zourne travay, 500 roupi la, extraordiner sa. Wi, manev mason, mo kone ti pe gagn 125 roupi, mo krwar, a lepok la. Exakteman. Alor, mo fer travay la. Answit, lane swivant, regagn sa travay la. Selman saler la vinn 250 roupi. Inn ena enn kontrakter ki'nn antre antretan. Inn ena enn soukontrakter ki'nn antre antretan. Mo dir non. Mo dir non, pa dakor. E lager lakaz, mama dir mwa, "We, ki to pou fer, to pa res, to pa ale travay." Mo dir li, "Non, ma." Lane dernie, pey mwa 500, kifer aster 250? Omwin li 600. Li ti bizin monte. Mo dir li, "Mo pa dakor, mo pa al travay." E la, biensir, mo pa'nn ale, mo'nn antrennman. Mo'nn pas mo lete net antrennman. Mo'nn vinn mari bon lor tir trwa pwin. Mo'nn vinn mari bon lor basket. Mo'nn pas mo lete, mo'nn antrennman. E mo'nn prefer, pandan lane swivant, pas mo letan an antrennman plito ki al travay, ziska 99. 99, la, mo al travay dan enn gran lotel dan lakot Est, mo pa pou sit so non, akoz zistwar ki mo pou rakonte lor lotel la. Alor, mo al travay laba, mo ena 18 an, mo krwar la. Non, 19 an. 19 an, 99. Mo al laba, zisteman, avek mon ami d'enfance, ki zordi zour HR. E donk, dan travay, ti ena nou de, avek ti ena enn lekip dimoun ki'nn vini pou fer animasion spesialman pou Millennium. Nou pe pas 99 a 2000. Alor, mo travay kom animater avek bann popilasion de 15 a 20 an ou 15 a 18 an, mo pa tro rapel. Bann teens, young adult, kouma dir. Young adult, teens. Ok. Alor, travay koumanse mi-novam. Pe manz li, travay, lanimasion, mo panse to kone ki ete, ha. Biensir, biensir. Fini 1 er dimatin, koumanse 7 er dimatin le landime. Se koumsa, hein. To fer, zegwi la fer ron net. We, we, we. To koumans 7 er, to fini 1 er le landime, to rekoumans 7 er le mem zour. Bon, se le travay. Manz li, manz li. Ariv le 23 desam. Preske pe al fini la, dan enn semenn, travay pe fini. Nou pa ankor gagn ni kontra, nou pa ankor gagn ni lapey pou mwa novam, nou pa ankor gagn nanye. Mwa avek mo kamarad, nou al get HR de lotel. Nou dir li, "Be, bos, nou pa'nn gagn kontra, nou pa kone mem komie kas nou pou gagne, nou la depi plis ki enn mwa, nou pe donn nou afon, be nou ti a kontan kone komie ou pou pey nou." Li dir nou koumsa, 2500 roupi. An 99. An 99, 2500 roupi, nou pe koz bann orer de fou. We, nou pa pe koz par zour la, hein? Non, nou pa pe koz par zour la. Nou pe koz pou tou le travay. Mo dir li, "Be la, nou pou gagn problem, mo krwar, bos." 75 roupi par zour, pa evidan kanmem, hein? Mo krwar li fer mwins 75, parski si nou pran depi novam nou arive, li fer mwins. Li dir li, "Non, pa pou kapav." Lerla, mo panse se mo premie akt de rezistans, vreman. Anver le, we. Anver kwa? Anver labi. Mo ti ena 19 an, mo dibout ar enn direkter HR, mo dir li, "Non, ou pa kapav pey mwa 2500 roupi pou sa kantite travay nou fer la." Inadmisib. E nou dir li ki nou pou res la, ziska ki li kapav donn nou enn lot version de sa peyman ki pou fer la. Wi. E donk, nou sorti dan lasal datant, nou atann ek mo kamarad. Mo kamarad dir mwa ki nou pou fer la. Me sa lepok la, pena biro travay dan kat kwin pei la. Wi, wi. Sa lepok la, si koumadir nou pa pe dakor la, nou bizin kit travay, vinn Port-Louis pou vinn fer enn kes. Wi, ti ena enn biro Port-Louis, mo kone, wi. Wi, mo dir mo kamarad, pa kas twa latet, twa, si koumadir li koumsa, mo dir li get sa. Nou'nn fatige, nou'nn rinte, mari rinte sa. Wi. Mari rinte, ou bizin amize ar touris, touris la, li kan li fini amize ar ou ziska 1 er dimatin. Be li pe al dormi ziska 11 er lelandemin, li. Wi. Ou pe al repoze, ou pe revini 7 er. Wi. Kouma mo kapav aksepte enn saler de 2500 roupi? Bon, HR la vinn ar nou, li dir nou ki zot pe rode. Nou dir li 5000. E nou dir li, e ankor, nou pa pe demann boukou la. Wi. 5000. 5000 pou enn 99, deza minimem kanmem. Minim la. Wi, wi. Me nou ti pe gagn transpor, nou ti pe gagn manze. Nou ti pe amize osi kanmem, bann animater. Animasion, nou pa kapav, wi, nou pa kapav nie. Pa pe bat beton, non, nie la. Non, pa pe bat beton, nou pe zwe tenis, nou pe al plonze, nou pe al fer snorkel. Wi. Mo dir, mo gagn peye 5000 roupi pou mo fer sa pandan enn mwa. Korek. Mo santi mwa korek. Wi. Mo gagn peye 2500 roupi pou mo fer sa pandan enn mwa la, mo pa santi mwa korek. La, mo dir, non, zot pe abiz de mwa. Bien sûr. E vwala kouma mo premie akt de rezistans vizavi lezabi dan lemond di travay, a 19 an, enn zafer parfetman verifiab, hein, seki mo pe koze la, parfetman verifiab. E se koumsa mo panse ki mo'nn dekouver lemond di travay. E donk, mo bann premie travay ki mo'nn fer, kouma mo'nn dir, mo'nn koumans par netway latab, distribie trak, fer animasion. Fer animasion la, mo konpran ki bizin reziste, parski sinon, on abuse de la personne. E la, kan mo'nn rant an Frans, an paralel de mezetid, travay ki mo ti pe fer, mo ti ed-swagnan. Mo ti travay dan enn mezon de retret medikalize pou bann personn atin maladi Alzheimer. E la, mo'nn travay laba pandan 5 an, ziska mo fini mo letid, ofet. Ok. La, vreman, mo'nn dekouver ki savedir respekte bann travayer. Sasan ke mo kone ena sertennman bann Franse ki fwa konpran kreol, ki pou tann seki mo pe dir, bann ed-swagnan, se bann travayer ki tre mal konsidere an Frans, hein. Zot tre mal konsidere, zot mal peye, et cetera, et cetera. Me mwa, kot mo ti ete, se ti enn mezon de retret prive, apartenan a enn group ki apel Domus Vie, mo krwar dimoun kone sa group la osi. E donk, mo ti gagn bann koefisian ki ti ogmante toulezan par rapor a lexperyans, konpetans dan travay, et cetera. Wi. Mo ti fer animasion osi avek bann personn aze la. E donk, mo ti sorti la avek enn tre bon saler pou enn etidian. Mo ti pe travay 8 zour par mwa pou 800 ero, seki vreman korek pou enn etidian, hein. Wi. Me tou sa ne s'est pas fait en un jour. Tou sa se fe avek, ben, acquérir de l'expérience, acquérir des connaissances, acquérir la pratique aussi. Wi. E donk, mo kapav dir, mo'nn fer sa bann metie la prinsipalman avan ki mo terminn mo letid e ki, voilà. Ok. Bon, c'est un riche parcours quand même, hein. C'est un riche parcours avec beaucoup d'expérience, to'nn akerir boukou zafer, to'nn face boukou challenge, hein. To, mwa, 19 an ki to pe stand, a 19 an, normalman, nou pa rebel smartly, on va dire. To konpran la, a 19 an, to rebel, wi, mo bizin tann osi, me to pou kone kisannla mo ete, me twa, to prefer diboute, esey negosie kiksoz de pli interesan. Mo panse, sa ki to pe fer valer di zour zordi, ti deza ine antan, mo panse. Ti deza ase smart dan to bann apros, dan to bann negosiasion. Ben, an tou ka, to kone, resaman la, mo'nn repans a sa. E mo papa ti enn statistisien. Li ti enn sindikalis osi. Li ti enn sindikalis di servis sivil. E li ti touzour koz enn zafer dan lakaz ki apel lazistis e ledrwa. Ok? Mo'nn perdi mo papa a laz de 11 an, hein. Me selman mo papa, li'nn inkilke nou sertenn valer. Li'nn dir nou, nou bann Morisien, nou bizin respekte noumem. Kan mo dir nou, se, li ena sis zanfan, mo papa. Zordi, mo tousel reste dan Moris, hein. Tou leres inn ale. Ah ouais. Pena plas pou zot dan sa pei la. Si ou pa konekte dan sa pei la, pena plas pou ou. Bien sûr. Oubien ou bizin lager kouma mwa, mo lager koumsa, be, mo pa anvi ki mo bann frer, ser osi vinn fer seki mo pe fer mwa, hein. Ouais. Me an tou ka, mo panse ki enn gran par de sa karakter ki mo ena la, Se gras a ledikasion ki mo'nn gagne ek mo papa, ek mo mama osi, parski par laswit, mo mama inn vev, e inn bizin elve so trwa zanfan, e ena boukou eprev ki li bizin traverse pou kapav fer sa. Definitivman. To premie fwa ki enn dimoun vinn tap to laport, Misie Tanyang, vwala, mo gagn problem dan mo travay, e mo bizin ou advice, e ou bizin reprezant mwa kelkepar. Se premie fwa ki to bizin, kouma dir, pran enn dosie dan to lame pou enn klian. La, li vinn enn travay pou twa la. To ti ase konfian, kouma to ti handle sa? Ti ena enn pressure, kouma dir, enn artis pe mont lor lasenn premie fwa? Alors, d'abord, il faut rendre à César ce qui est à César. Dabor, mo'nn gagn enn siper formasion isi, kan mo'nn travay dan enn federasion ki regroup preske 11 000 travayer. Ok? Me osi, mo'nn gagn lasans osi, kan mo ti an Frans, zwenn ar boukou seki nou apel patron vwayou. Ok? E mo panse ki avan mo vinn lor bann ka de bann klian ki mo'nn pran isi, Zilwa Eklere, dan mo konpagni Zilwa Eklere, li inportan mo dir ki, bizin dir ki le premie zarm pou reziste vizavi bann patron vwayou, se an Frans ki mo'nn fer li. Ofet, kan mo ti an Frans, mo ti travay, a enn moman, mo ti responsab d'enn brasri. E mo'nn dekouver dan sa brasri la, alor ki mo ti responsab de la brasri, ki lanplwayer pa ti pe pey de de so bann travayer, enn ladan parski li ti san papie, e lot ladan parski li ti enn soular. Alor, li pa pey zot. Li donn zot enn apart odsi di restoran pou zot reste, zot gagn manze, bwar, me pa pey zot. E la, sete la premie fwa reelman kot mwa, mo'nn bizin poz mwa lakestion, ki mo pou fer la? Parski mwa, mo zeran de sa. Si zame ena enn inspeksion, par exanp, de bann inspekter travay, se mwa ki responsab de seki pe arive la. Se la kot, anfet, mo'nn swazir, mo'nn dir non, mo pa kapav aksepte kiksoz koumsa. Se pa mwa mo bienet, parski mwa, li ti pe pey mwa toulemwa, li. Se pa mwa mo bienet ki mo bizin pas avan. Kwa? Avan, finalman, le drwa de sa bann dimoun la d'et peye, d'et respekte e de viv digneman. Ok? Donk, mwa, mo panse ki lasans ki mo'nn ena, se ki mo'nn zwenn avek se tip de ka, kan mo ti an Frans. E apre, kan mo'nn vinn Moris, mo pa ti expect ki, kouma dir, mo pou gagn zafer avek se tip de sitiasion. Me etan done ki mo'nn travay pou enn federasion, tre rapidman, mo'nn retrouv mwa pe bizin reprezant bann travayer, e mo kapav dir twa, sete kanmem, kouma nou dir, flipan, kouma nou dir an franse, fer per. Mo premie negosiasion, se Rodrig, pou bann travayer CEB Rodrig. Mo pa konn nanye lor CEB, mo fek debarke, fer mem pa enn an, mo fek debark dan sindika, fer mem pa enn mwa, mo retrouv mwa ek enn dosie koumsa pou al Rodrig. Mo gagn dosie la 72 er tan, mo al Rodrig. Me la, seki bizin fer, se travay. Bizin trap dosie la, lir, lir, lir tou seki ena pou lir ladan, idantifie bann pwin, parski nou pa kone ki dimoun nou pou ena anfas de nou. E al dan bann negosiasion bien prepare. Donk, pou mwa, mo kapav dir ki a sak negosiasion, mo pran li de la mem manier. Se enn challenge. Se enn challenge kot mo kone ki mo pe al de le depar avek enn lavantaz, parski bann patron vwayou pa respekte lalwa. Donk, mo pou gagn bann fay dan zot dosie ki pou permet mwa konstrir dosie de mo klian. Me osi, mo anvi dir ki li enn konstant ki kan mo prepar mo dosie bien mo ale, me ofet, lapersonn ki mo pou ena anfas, me li pou bizin dakor, parski limem li pa konn so dosie. Sa, se enn problem vreman mazer ki gagne, hein. Donk, savedir, mo anvi dir ki sa ane la pe fer 9 an ki mo fer sa travay la. 9 an. E mo rapel bien mo premie negosiasion, ki, kouma mo dir twa, ti a Rodrig, avek bann travayer CEB. E wi, to per, wi, to lazam tranble, tranble. Me selman, kan to get responsabilite ki to ena, to bizin met sa de kote la. Parski to responsabilite, mo ti pe al koz pou tou bann travayer CEB Rodrig la, mwa. Donk, mo ti bizin responsab de seki mo pe fer. Mo pa kapav debark lor enn latab, mo pa kone, misie la dir mwa kiksoz, mo dir li, hein, mo pa okouran, hein, bizin al rode dan liv. Non, non, non. Ou bizin arive, ou konn ou dosie de A a Z, lerla ou kapav fer enn bon travay. Donk, kan ou prepare, finalman, par laswit apre, li pa si difisil ke sa. Vwala. E pandan sa bann peryod la, savedir to premie konba, to pe dir mwa, se pou bann CB Rodrigues, right? Ouais. CB Rodrigues. To ti fini koumans em kelkesoz de politik, to fini, bon, to koumans fer sa. Le aim était là, la vision d'être politicien plus tard, d'être très under the spotlight ankor, mo dir, parski to vreman fer la une lor tou bann rezo sosio an se moman. Sa ti deza la, vizion la ti la, to ti pe trouv twa pe al fer sa enn zour? Get sa. Ofet, tou bann dimoun ki zwenn ek mwa, mem le pli ot personalite ki mo'nn gagn lokazion zwenn dan nou pei, ke se swa bann PS, ke se swa bann minis, ke se swa bann dimoun la, mo'nn touzour tann lame. Mo'nn touzour dir, anou pran enn solision de pe, anou pran enn solision pou nou pa lager, anou pran enn solision gagnan-gagnan. Mo'nn touzour fer sa. E mo touzour fer li, e mo pou touzour fer li. Kifer? Parski akoz samem apel sa enn solision gagnan-gagnan. Win-win. Vwala. Le problem zordi, se ki nou dan enn sosiete, nou dan enn sistem kot ena enn mafia ki deside zis li, li bizin gagn tou. Zis li, li bizin gagn tou. La, lerla, li vinn enn problem. Li angaz nou dan enn konfli. Li angaz nou dan enn konfli ki enn konfli sin. Kifer mo dir li enn konfli sin? Parski si nou pa ti reziste pou nou bann drwa, li ti pou malsin. Si nou ti enn sosiete kot pa ti ena personn ki reziste pou ki bann drwa ki existe et rekoni, et respekte, be nou sosiete ti pou malsin. Ok? Donk sa se enn premie eleman tre inportan ki nou bizin realize lor la, hein. Savedir ki, mwa, kan mo al lor enn negosiasion, li touzour avek enn propozision rezonab. Enn propozision rezonab ki lanplwayer anfas, li, li pa pou trouv rezonab, li. Parey kouma li pa trouv rezonab respekte lalwa. Parey kouma li pa trouv rezonab tret enn dimoun digneman, avek respe. Donk, mwa, mo pa etone ki zot pa trouv li rezonab. Me selman, nou vinn avek enn propozision rezonab pou ki zisteman lanplwayer la, li fer seki mwa, mo apel amann onorab. Ou'nn fane, rekonet ki ou'nn fane, aksepte, e apre soz. Pou reponn plis an profonder a to kestion, ki e, an fet, de savwar si mwa, mo ti trouv mwa, kouma dir, pe al lor forefront koumsa, mwa, mo dir tou dimoun al rode dan lapres, kot sa enn zour, zot pou trouv mwa pe met mwa delavan, pe vinn dir mwa ki enn terib, mwa ki'nn reisi, sipa ki ete, mwa mo par si, mwa mo par la, pena sa. Kifer? Parski kan ou menn enn konba pou enn kolektif, ou bizin ena enn limilite dan ou. Kot ou pa met ou delavan pou dir ou ki'nn fer sa. Non pa ou ki fer sa. Ena enn sosiete ki'nn konstrir lor enn bann valer, lor enn bann prinsip, nou bann zanset ki'nn donn nou sa. Nou bann zanset ki'nn lager pou nou gagn sa la. Nou bizin respekte nou bann zanset, respekte sa bann drwa ki nou'nn gagne an eritaz la. E donk, si mwa, kan mo pe fer sa, dan le proses ki mo pe fer sa, be mo pe retrouv mwa o devan de lasenn, se bien kont mon gre. Se pa enn zafer ki mo anvi, hein. Mwa, tou dimoun ki konn mwa vreman, zot pou trouve ki mwa, mo ek mo motosiklet, si samdi, dimans, mo ek enn ti sort, singlet, mo dan bwa. Mo anvi enn lavi sinp, mwa. Mo pa anvi enn lavi konplike. Me selman, mo pa pou kapav res dan mo konfor, dan mo peti konfor, mwa, kan mo trouve bann dimoun pe gagn kraze. Mo pran lexanp de madam Elisabeth Marie, ki mo'nn met li delavan lor mo paz pou la Journée internationale des droits de la femme, enn bonn fam 70 an, ki ankor pe bizin al dan biro travay. Depi 2 an, li pe al dan biro travay pou defann so bann drwa. Inkrwayab. Kouma mo kapav res insansib a sa? Kouma mo kapav ankor apel mwa enn imin, enn et spiritiel ki krwar dan Bondie, e mo trouv enn zafer koumsa, mo vir latet lot kote mo ale? Kouma li posib? Li pa posib. Incroyable. Donk, se bien malgre mwa ki mo retrouv mwa dan sa bann sitiasion la, me bizin fer li. E a la fin de la zourne, Ivor, eski nou dir to pe lager, hein? To donn larenn, larenn la se The Ring, se Lil Moris, right? To pe lager kont enn sistem, ouswa to pe lager kont enn personn ki reprezant le sistem? Enn mari kestion sa. Alor, ena boukou dane de sa, mo ti koumans dir mwa koumsa, ce n'est pas l'institution qui fait l'homme, c'est l'homme qui fait l'institution. Voilà. E kan mo dir ena boukou dane de sa, mo ti ankor o Sint Mary's kan mo ti pe dir mwa sa, hein. Parski mo'nn trouv boukou zafer dan Sint Mary's ki regretab. E mo ti pe dir mwa, se pa grav. C'est pas l'institution qui fait l'homme, c'est l'homme qui fait l'institution. Zordi, mo fier, mo dir, mo'nn al Sint Mary's, mwa. Parski mo'nn gagn enn lankadreman laba ki permet mwa zisteman, zordi, vinn lom ki mo ete zordi, ok? Me, zordi, dan sa fight ki nou pe fight la, kan to poz mwa lakestion, eski se enn dimoun oubien enn sistem? Mais le système n'existerait pas san bann dimoun. Aster la, bann dimoun ki dan sa sistem la, zot sipoze respekte enn kad. Sa kad la, nou pe koz nou pei, li fixe par lakonstitision. Lakonstitision nou pei, de seksion 1 a 16, li fixe seki apel bann drwa ek liberte fondamantal. Dan enn liv ki'nn pibliye par lex-ziz Meetarbhan, lor so bann premie paz, hein, premie paz liv la, hein, ou pa bizin lir plis ki 15 paz dan liv la pou tom lor la. Li dir ou koumsa ki les droits et libertés fondamentales forment partie des droits des Mauriciens depuis 1792. Savedir depi lepok nou ti fransez, nou ti ena sa bann drwa ek liberte fondamantal. Donk, ankor enn fwa, si to dir mwa, eski mo pe konbat enn sistem oubien mo pe konbat enn dimoun? Mo pe konbat enn sistem kot ena enn bann dimoun ki pa le rekonet bann drwa ek liberte fondamantal pou tou dimoun, me pou zot ena li selman. Nou konpran bien enn zafer, hein? Zordi zour, enn fami mizer, so zanfan dan ladrog, kot sa li pou fini? De plas li pou fini. De plas li pou fini. Mo dir zot fran. De plas. Swa dan simetier, swa dan prizon. Si se enn zanfan dan enn fami mizer. Si se enn zanfan ris, li, de plas osi li pou fini. Swa à la tête de la compagnie de papa, maman, swa à l'abri dan enn ti apartman ki papa, mama pou met li. E pou kontign fourni li so ladrog tou, hein. Komie zanfan mor d'overdose zordi, zot bann paran mem ki donn zot ladrog? Donk, nou pe fight enn sistem kot ena enn bann dimoun ki privilezie dan sa sistem la, ki le mintenir sa bann privilez la pou zot, mem si zot mem zot pe asasinn zot bann zanfan avek sa sistem la. Donk vwala, to kestion bien interesan, bien konplex osi. Mo espere ki repons la, li pou ase detaye pou bann kamarad ki pe get nou. Bien sûr. E apre tou sa la, LPM. Kouma to retrouv twa a LPM? Alor, nou pa kapav fight enn sistem tousel. Ena dimoun ki'nn dir ou, zot pou fight sistem la tousel zot. Sorry, se bann sarlatan. Sorry, se bann vendeur de rêve. Se bann dimoun ki pe kouyonn lezot dimoun sa. To bizin enn lekip pou kapav konbat enn sistem parey. O depar, le LPM, mo mem, mo ti ena boukou dout. Se pa ni mwa, ni Rama, ni Dave ki a linisiativ du LPM, hein. Mo pe fer enn revelasion kitfwa la. Dimoun ki a linisiativ du LPM, se Dominique Raya e Bruno Lorette. Se zot ki a linisiativ du LPM. Kan mo'nn gagn diskision ek sa de dimoun la, Dominique Raya, Bruno Lorette, alepok, mo ti dir zot, nou atann, anou pa prese pou merge tou sa bann parti la ansam, nou merge zis 100% Sitwayen, apre nou ava gete. Le 29 out, LSM inn kree, Linion Sitwayen Morisien, kot mo ti enn manm, kot nou'nn pibliye enn manifes ki apel Proklamasion de Drwa. An 29 out, savedir, ariv desam, donk lane dernier, nou pe zwenn GREA, nou pe zwenn bann lezot organizasion. Mwa, mo pe dir a mo bann kamarad a se moman la, Bruno Laurette, Dominique Raya, mo pe dir zot, fode pa nou prese pou nou konstrir enn tro gro zafer, li kapav enn problem. Finalman, bann la, zot inn fer li. Mo redir, hein, seki mo pe dir la, mo krwar personn pa'nn tann li avan. L'initiative de la création du LPM, se Dominique Raya e Bruno Laurette. Apre, biensir, lezot dimoun inn vini, hein, Rama, Barbier, et cetera. Me mo pe koz de linisiativ. Mwa, mo ti pe asize dan reynion, kan zot dir, bon, be, nou pou rasanble bann lezot parti. Mwa, mo pozision, sete nou rasanble zis 100% Citoyen avek LSM, nou konstrir nou apartir de sa. Me, ankor enn fwa, mwa, sa period la, mo mama ti bien malad. Bann la, mo mama inn desede dayer pandan sa period la. Donk, bann la inn kontign okipe, e finalman, letan mo rezwenn mo bann kamarad ek ki mo fer politik, petet fin zanvie de lane dernier, les choses sont faites. LPM existe. LPM, nou pe al dan sa direksion la. Mwa, aster la, mo enn solda. Mo pa pou al lev ar zeneral pou dir zeneral, e, ki ou'nn fer pandan mo pa ti la, ki ou gagne. Mo bizin aksepte. Me selman, mwa, mo pa dakor ki nou met enn lipie divan, apre nou met trwa lipie deryer. Sa pa dan mo filozofi, sa. Mo enn zom, exkiz mwa pou dir sa koumsa, mo met mo kalson lor mwa kan mo leve dan gramatin par momem. Mo pa dakor ki nou fer enn pa, apre nou fer trwa pa par deryer. Sa pa li, sa. Donk, biensir, kan nou'nn kre sa, mo'nn gagn lokazion koz avek Bruno, mo'nn gagn lokazion koz avek Dominique, mo'nn gagn lokazion koz avek plizier kamarad, kot mo'nn dir ki se enn gran responsabilite, nou bizin kone ki nou pe fer. Nou pa kapav kre bann mouvman politik, apre kraz zot, kre, kraze, kre, kraze, koumsa kontinielman. Donk, pou mwa, se enn gran langazman, le LPM. Nou ena ladan, ena boukou kiksoz ki vinn depi mo leker, lavizion, le program, se de soz dan lekel, kouma pou dir sa, ou met ou leker pou ou rod sa. La vision du LPM, c'est choisir le mauricianisme comme solution politique pour préserver et construire notre patrimoine commun. Enn fraz koumsa, ou pa tir li out of the blue, sa. Ou travay lor la, ou medite lor la, ou reflesi lor la, ou met ou leker ladan. Ok? Mwa, mo'nn met mo leker ladan. Mais aujourd'hui, ce qu'il manque justement dans le pays, c'est du cœur pour la politique. Donk wi, mo dan LPM, wi, mo pe donn tou mo zefor dan LPM, me aujourd'hui, le LPM a 1 an, depi mardi la, nou ena 1 an, le LPM doit encore grandir. Le LPM va grandir encore et doit encore grandir. E pou ki li grandi ankor, nou bizin soutien bann Morisien. Nou bizin bann Morisien kapav fer konfians anouvo. Zot inn et trai toultan sa, hein, bann Morisien. Mo pa kone si nou pou fer enn ti retrospektiv istorik, me bann Morisien finn et trai de tou tan. Me fode la ki nou reisi fer konfians enn mouvman ki n'a rien à voir avek okenn mouvman ki nou'nn kree dan nou pei depi 300 dernie zane. Le LPM, so striktir, se enn leadership kolezial. Pena enn dimoun ki leader. Ena enn kolezialite. Me o sein mem du LPM, ena dimoun ki pa dakor ar sa. Me nou'nn reisi inpoz sa model la. E se sa enn demokrasi. Se enn sistem kot si ena enn minorite ki pa pe dakor avek enn sistem ki enn mazorite inn aksepte, e zot pli zot a sa, zot aksepte les règles du jeu. Li dirab sa, sa striktir la? Nou bizin kapav, biensir, fer li grandi. Sa striktir la tel kel, donk li bizin grandi, li pa sifizan. Nou ena enn panel tre reprezantatif kanmem de Lil Moris, hein. Nou ena tout les communautés ki rasanble o sein du LPM. Me zordi, nou bizin grandi li ankor plis. Parski si nou pa grandi li ankor plis, nou pa pou reisi sa raz-mare ki bizin pou nou evite tir enn met lot. Zordi, se ver sa ki nou pe diriz nou, hein, tir enn met lot. Zordi, laplatform, tou bann platform ki pe leve, zot pou trouve ki sa bann platform la, ena enn sel oriantasion, se diviz, vwa. Diviz vwa. Nou, nou bizin a lopoze de sa. Biensir, nou bizin rasanble bann vwa. Ok. Mo panse se pa le rezilta, se pa enn zafer ki nou trouve du jour au lendemain. LPM, so bi, se reamenn sa konfians la dan lepep morisien. Se pa enn zafer ki dan prosenn eleksion ki nou pou trouve sa, kanmem. To panse? Ah, mo espere ki dan prosenn eleksion, nou va trouv li. Wi. Pou mwa, pena eleksion avan desam 2024. Reedike enn pep, li ase vit ki sa? Non, atann. Edike enn pep, li pran boukou letan. Me la, nou pa pe koz selman edike enn pep, la. Nou pe koz fer rezone enn pep. Reflesir lozikman. Reflesir, setadir, mo trouv sa toulezour lor Facebook, ki se pa an repetan lamem experyans qu'on aura un rezilta diferan. Hein, tou dimoun atribie sa a Einstein, mo pa mem kone si li vremem Einstein. Lor Facebook, nou trouv sa post la pase toulezour. Me dan Moris, nou pe repet mem experyans depi 50 bann ane. Me enn fwa, nou kapav fer konfians enn zafer diferan. Le LPM est différent de par sa nature. Kifer? Li ena enn sit web kot li ena afis lor la so bann propozision de reform konstitisionel. Li met lor la so program de gouvernman. Li met lor la so Freedom of Information Act. Li met lor la konstitision so parti limem. Li met lor la enn lien pou kapav inskrir ou lor parti la. Telman de diferans ki mo'nn deza site. Nou ena bann parti la ki depi 50 an zot la. Al get zot sit web. Al get zot sit web ki ena kom konteni. Il n'y a pas de contenu. Nou, nou pe vini avek enn propozision diferan. Mo kone, boukou dimoun dir mwa, "We, dimoun pa lir." Me mo pa kapav et responsab si dimoun pa lir. Me mwa, mo pe dir ki nou propozision diferan. E kifer eski zisteman dan lemedia, par exanp, LPM pe reisi fer enn perse? Me parski nou lapros diferan. Zot pa pe kapav ignor nou. 100% Sitwayen, kan nou kree, nou bataye pou nou kapav gagn enn ti lespas dan zournal. Zordi zour, LPM, dan so manier fer diferan, otomatikman, nou pe gagn kouvertir mediatik. Zot gagn coverage la. Donk vwala, hein. E LPM, li ena osi sa repitasion de porte ouverte, open door policy, on va dire. LPM, to kapav al dan biro, apar li, mo krwar, biro la ete, tap laport, to pou zwenn enn dimoun laba ki pou advise twa, kapav ekout twa. Eski sa open door policy la, li zis la an se moman, ouswa petet si dime LPM mont o pouvwar, eski zot pou touzour ena sa fluidite la, sa open door la pou lepep? Alor, parski ena boukou zafer ki sanze avek le pouvwar. Ena enn zafer interesan la ki mo bizin dir. La, si zot al get nou program, nou program, nou dir pa plis de de manda. Nou pa dir pa plis de de manda Premie Minis, hein. Nou dir pa plis de de manda tou dimoun. To enn depite, to'nn fer de manda, ase mama. Al asize. Al asize kot sa? Al asize dan nou sant. Al asize dan bann diferan rezion kot to'nn eli, to kre enn sant e to met twa a la dispozision de zan. To fini fer to de manda. Ena enn gran dispit lor eski bizin mintenir pansion, pa mintenir pansion bann parlmanter. Mo pa kone mwa, hein. Selman enn parlmanter ki'nn fini fer de manda, toulezan, li pa kapav vizit omwin enn de trwa lekol pou al koz lor ki ete le mauricianisme, ki ete lapatri, ki ete Lil Moris, ki ete lapolitik, ki enn bel zafer pou demann li fer sa? Mwa, mo pa krwar. Mwa, mo vizion ki mo ena de Lil Moris de demin, se enn Lil Moris kot, zisteman, pou ena bann dimoun ki pou rann zot disponib. Nou pa kapav res lor enn piedestal e diriz enn pei. Ekout mwa bien la, hein. Pei la fer 60 kilomet de lon, 40 de larz, 1850 kilomet kare. Nou pa kapav diriz enn pei koumsa an etan perse lor enn piedestal, pa kone ki oter laba. Nou trouv dimoun la anba tipti koumsa, nou pa pe konpran ki li pe viv. Nou pa kapav diriz enn pei kouma Moris koumsa. E se kot nou arive zordi la. Enn parti opozan deza apros twa pou dir twa, be, join the team. Zot inn aret fer sa depi enn ti moman, mo tro ser pou zot. Ah bon? Wi, mo tro ser pou zot, zot pa pe kapav. Tro ser an ki term? Me mo pe dir, mo tro ser pou zot. An term darzan, an term de pasians. Zot pena ase valiz, kas pwa mene. Wi. Zot pena. Nou kapav dir, Ivor, li lwayal a limem ou li lwayal a LPM? Interview tre long, tre tre instriktif de Ivor Tanyan. E dan 2 semenn, zot pou gagn lokazion get parti 2. E osi, pa bliye subscribe lor YouTube channel de Oukiou, Facebook, Instagram e TikTok.